Tiger. National animal ng Bangladesh. Kaya pala payat din. Considered the second largest tiger in the world. Maganda sakyan to, malaki. Iihi ulit yan, mangiihi. Ate, tawagin na naman na tiger. Picturean mo daw kasi kaya inihian ka. Sabi, i-picture kaya. Picturean. Malaki no? Malaki. Malaki pala sa personal yan. Oo. Kala ko maliit lang. Kaya pala pag hinabol ka niya, yari ka, ano? Nayari ka talaga. Ini-inspirahan niya yung ano niya, teritoryo niya. Sabi, bawal ka dito pumasok. Teritoryo ko to. Meow. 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 Pag nahamoy ka, alam mo na. Oh, may alpas pa ditong ibon, ayun, oh. Tukling. Parang bingala, oh. Ganda, oh. Baka hindi ito alam, alpas, ah. Ay, sadya pala mga alpas, ito. Nagawa yung tigad. Dami, oh. Ano, bakit? Oh, mga alpas dito ang ibon, oh. Hello. Morning. Prik, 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 prik. Prik, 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 prik. Priu, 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 priu. Priu, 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 priu. Wow. Ganda. Wow. Parakeet lovebirds. Ayan. Ito. May ibang variety ng ibon. Ayan. Ayan, oh. Oh, bebe, ayan, oh. Panoorin mo. Ibon. Oh. Mga alpas lang sila dito. Eh. Ito, may sisiw. Ano? May bingala. Ayan, dami dito, ayan. Ang alpas lang sila. Wow! Oh, laking ibon ito, bebe. Ayan, oh. Pangalan ng ibon. Blue Yellow Macau. Ayan. Yan. Yan, bebe. Yan, bebe, oh. Ganda, oh. Ganda. Mabait ng ibon dito. Kabayo. Kabayo maliit. Kaya mo sakyan yung bibi, oh. Ayan. Ibang klaseng kambing, oh. Pangalan nito ay British Alpine Goat. Ito, may similya na yung ano, yung tawag dito. Ibon.
ito yung sambungan. Ito. Pony. Ayan. Pony. Yung mga hayop dito to, no, sanay na sa mga tao. Oh, sanay na, bait. Ito, alam mo, Bait na yan. ang tawag na baga dito? Para peacock. Peacock. Oh. Peacock, peacock, peacock. Sanay na. Sanay na.